Yañı Kaledoniyanıñ mustaqilligi aqqında referendumnı keçirecek. Bu beşinci cumhuriyetniñ deñiz tışındaki toprağıdır. Tınç okeanda yerleşe. Qararnı frenk ükümeti çıqardı, dep bildire baş nazir Eduar Filipp. Tam tarihı daa belgilenmegen referendumnıñ yıl devamında keçirilecegi aqqında añlaştılar. Yañı Kaledoniya Frenkistannıñ sabıq müstemlekesi. Adalarnıñ ealisi 275 biñ insannı teşkil ete, çoqusı melaneziyalılar ve frenkler. Altmışıncı seneleri soñunda anda mustaqillik oğrundaki areket başlanğan edi. 1987 senesi Frenkistan terkibinden çıqışı aqqında ilk ve şimdilik yekâne referendum keçirildi, amma ealiniñ 98 fayızı buña qarşı çıqqan edi.